Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, ana pauluan. Tinalukmag nga ari. Idi una na apanawan, Bing. Adamay sa nga ari, nalukmag. Adu ngamin ti kankanan na. Nga oray nabsog daytoy, kayat nalatta ti mangan. Agingga amarigatanen amagna, ken umangas. Ngamkaskas di anarawat latta amangan. Katawan makaiturad amang dilaw kan kuana, iti pagarian. Ngamin, naunget daytoy nga ari. Saan na kayat amasair tiriknana. Iti may sa nga aldaw, ken Pudno ka di nga adda dinusam agayem mo, kabsat ko nga ari. Adda, Anya ti basol na kan ka. agasan ta imbaga nakit din analukmaga. Nasakta nakit imbaga na. Day talaang, dinusamon adagos, kat gayem mo day chay. Jak kayat ti madildilaw. Ngam gayem mo day chay, kabsat ko nga ari. Isaksakit na kalaang, iso ana ibaga na ti pudno. Siyak ti ari. Tibilin ko ti masurot. Ket awan ti mabalin amang uyaw kanya. Agluto ka manan, Mileng. wan isko, adumanan ti impaluto ti ari. Ay, saus, saan kan samatan nga agin inana? Ay, wan nga rod. Sapay dagiti nasasamit ken nagtataba amakmakan ti impaluto na kanyak. Ay, at alamok magti aray no kasta. Maiturod mo ka di nga ibagaday takan kuana. Ay, saan manon at tao ti dinusan na. Kapula ang iti panang dilaw da itilangan na. Uray pa'y gayam na, ket dosaan na. Pudno da ita, Mileng. Nakaluto ka din. Miling. Mabisinan ti ari. Agluto ako. Ay, panawan ka nga rodan dito, Mileng. Mabitan! Napatag nga ari! Ay, nabambanugak manan ang nagluto iti taraon ti ari. Narigrigat ti trabaho yo, kas para luto di tapagarian, ngam siyak amang ngagas nanang. Nalakalaeng, iso na laeng tama nagbisbisin ti ari. Iso aluto ak aluto. Pudno ka di amarigatan na namagna? Wen, anak ko. Di na pa yan mapasyar ti aglawlaw ti pagarian. Gapo iti kinalukmag na. Ay sus, nasken akisayan na ti panangan na nanang. Asino nga'y mo ti makaiturad amang ibagakan kwa na iti kasta. Kat naungat mo't nga ari. Di na kayat amadilaw ti langana. Sensitibo unay. Isumat laang ti marigatan no di na kontrolan ti panangan na. Ay bayamon anak ko. Basta aramidok ti trabaho kidya palasyo. Agluto ak iti kanan na. Uray no kasano kaado. Ano ti panako na misko? Nalukmaga kaya unay. Nay, saan? Saan napatag nga ari? Kalalaengan na lang ti pamagiyo. Kasta ka di? Wen, napatag nga ari. Ada ka di pa ipangibaunan nyo kanyak? Awanan. Mabalin mo ang tirumwara. Sige, mapanak nga rudan, napatag nga aray. Amok ngagner-nervyos ka isko. Kabisado kaan. Tano kasta amadandanagan ka. Umay ka dito'y kusina ngayan kung aglutluto. Ay na, Mileng. Putno da ita nga imbagam. Ngamin, namuak nga damanin dinusa tinapatag nga aray. Ha? Kasta ay ha? Ay, dinilaw da ka no tilangana. Ay, katay jay. Dinusa na idan. Ala, baybay amon da ita. Di pa iso pampanon utam. Ngam di mo ibagbagakan ko ana Tadi kakat madusa. Ay, uwan Kat si ka ngay Mileng. Aglutluto ka manan. Iso tibilin ti ari kanyak. Ado ka no amanok ti lutuak akanan na. Anya?
Puro karni ti kayat na akanon isko. Iso ang nagbiit, alumukmag. Imayak dito'y palasyo. Ta ipakaamukan ka. Nga daray na apo masyar. Ari Manuel, agriin ka. Ari Manuel, kasarsarita ka. Ay, Nakaturo ka matgaya man. diyak man na mo. Ano pa yan, nalaka ka makaturturog. Kurag tugtugawak. Makaturog at matlata. Kayat mo ka di amaamuan no apay? Apay. Adda pa ka inaigan day tapanagtuglap mo iti kinalukmag mo. Anya? Aywan gayam, nangag mo ka di dya imbagak itay? Nga niya. Kuna, adda bumisita arena dito yung palasyo. Napintas arena. Reyna? Wan, isong agsagana ka. Isaganam daytoy pagarian. Sa anak manan ang makaawid anasapa inton rabi anak ko. Nadamag ko nga rod nga addapas kandita palasyo, nanang. Wen, ada na pintas aray na bumisita. Kat idaulwak manan ati panagluto iti makan. Ay kat mabannog kayo manan Anya ngay nga rod anak ko. Kastoy mo't ngamin ti trabaho. Ari Manuel, kaya't ko apasyaran tintero a palasyo. Mabalin ka di ako yogan na? Ne, marigatan kan sa nga umangas. Kaduan na kalangan ti babawnan. Basit lang di pinagnata. Ngam na banukan? Kaya't ko tiyag tugaw. O sige, sikat di makaamon. Arayatin nyo di Ari! Talaga, Mariga, talaga. Anya tinapasama kan ka Ari Manuel. Galat matan na natumba ka. Mababailang iti napasama ka. Iti pa'y mismo asangwanan ti Reyna. Nakatumba ka. Ngaron, anya nga min tinahamid mo tanatumba ka. Si makit dag iti tuman ko. Ay, kasapulam ti mangagas. Awan ti sakit ko. Apay kumakasapulak ti mangagas. Agpabiro kak itinalaing amangagas kan ka. Tapno maamuam no apay akila at latan anatumba ka. Mabay na ka talaga iti napasama ka. Sapay nagpintas ti Reyna. Naglaw ko kat agusto ka kankwana. Anong kasano amaaram mo? Kat kila at matlatan amatumtumba ka. Miling, nangko ti panagsarita ni Ari Manuel kan ti kabsat na. Ay nais ko, ado pa'y ti araramidak dito kusina. Anya manan ay aday ta nga ibagbagam. Ay, malagip ko nga main. Di mo't nalaing amang ngagas di anak mo. Wen, nagadal ang mangagas di anak ko. Apay aya. Di nasayaat, ikuyog mo dito'y palasyaw inton bigat. Pagasam kan kuana ni Ari Manuel. Anya, Nangag ko nga main ang nagsaritaan da Ari Manuel kan ti kabsat na. Adakkel agatad ti agururay iti asino man ang makaagas iti aray. ay saan? Jack ipusta ti biyag ti kakaiso na nga anak ko. Kumusta tipas ka, nanang? Ay na nagado a tao anak ko. Nakitak jere na abimisita. Talaga na pintas. Kat ado ti mangibagbaga akursunada kano ti Ari. Ang kasano nga rod amaaram na. Kat kasta unay matilukmag na. No danggan ko matiari dagiti maibalakan kan kuana, mayat ko ma. Wen nga rod. Dayta ti kasapulan ti Ari. Nanang, Ay wen gayam anak ko. Agberbirok ti Ari iti mangagas kan kuana. Ay sika anak ko. Numapan ka. ha? Amom ti aramidem ta maisa ka amang agas. Ket dakkel a kwarta ti agururay iti asino man a makaagas iti Ari. Napatag nga Ari, antuyon ti mangagas. Ala, umasidig ka, mangagas. Naimbag nga aldaw yo. Ari Manuel. Sika ti mangagas. Wen, napatag nga Ari. Numaminsan, jak unay makapagna kan makaangas. Anya ti sakit ko.
Kani bagaman kanyak noan niya tirumbang nga ramidak. O sige, kitaan tayo. Noan niya day sakit yo, Apo Ari. Ay na, madandanag anak isko. Ang mga numadusa ti anak ko. Ay, di kagdanag, Miling. Patsyak nga amo dya anak mo tar aramidan na. Tapno saan amasair terik na ti aray. Sapay ko mga road, tamaagasan na ti Ari. Ni, tayo dyan anak mo. Rimwaran manipod iti silid ni Ari Manuel. Babaunan, inton bigat matlang. Rugya kon ti agtaray-taray iti aglawlaw ti palasyo. Day, apay nga aramidan nyo dayta napatag nga aray. Tapno agsubli ti normal a panagangas ko. Kasta ka, day. Kani bagam iti paraluto abakat asaanan nga agluto iti karni. Nateng, ti kayat ko alutuan na ataraon ko. No kasta, baliwan nyo mutan ti taraon yaw napatag nga aray. Kasapulan. Ta isuday ta ti agas ti sakit ko. Masapol nga agihersisyo ak. Ken nateng ti kayat ko alutuan nyo ataraon. Inaldaw mo't nga agwat-wat ti Ari. Binigat pa yan alikmutan na ti intero a palasyo. Dayta nga minti imbagakkan ko na, nanang. Rumbang nga aramidan na dayta. No kayat na nga umatindog pa iti biyag na. Kasanoan na ibagam da ita iti Ari. Asaan na nasakitan tirik na anak ko. Kinasarita ka na imbag, nanang. Kan, jak kinumentaran tila nga na. Wano ti kinalukmag na. Tamok akaguran na dayta. Kasta ka di. Sige, da kayon ti makaamo ang mga iti kwarta bayan ti Ari, nanang. Ay, uwan, anak ko. Naksayan ti kinalukmag mo kabsat ko nga Ari. Sinurot ko nga minti imbaga ti mga gas arumbang nga aramidag. Tapno saan ako nalumukmag. Nasayat nga rod no kasta. Mariknak, tinapintas a resulta ti balagad na kanya. No kasta, nakasagana kan asumango iti panagsubli dito iti Reyna. Talaga day tati isagsagana. Amok amaragsakan mo ti Reyna ang makakita kan kakabsat ko nga Ari. Sabalin ti langam. Nakatataer kan. Naragsak nga isasangbay mo dito'y palasyo, Reyna Mercedes. Nakapasyarak manen iti pagariyam, Ari Manuel. Kan, api akas tamatan tilangam. Ada ka din nabaliwan iti lang, ha? Idida mo nga imayak. Nalukmag ka? Adandani saan ka amakaangas? Ita, mayatan di taktakder mo, Ari Manuel. Nasalon atak itan. Pati pa nagkatawam sa balin. Kasla kayat na nga iparangarang anapigsakan. Dayta tipod no, Reyna Mercedes. No kasta, mabalin na kun nga ipasyar dito'y palasyong. Ures sa din ti kahit mo apang ipasyarat kan ka dito'y palasyo. Mabalin. Ibagam lang. Maragsa ka na, Ari Manuel. Oray, dagiti tattao iti palasyo, kat naragsakan da, iti nagbaliwan ti langa, kat galad ti Ari, ubing. Kat amin da, tinulad da, ti inaramid ti Ari, tapno agbalinda met, anasalunat. Iti panaglabas ti aldaw, ubing, nagginusto da Ari Manuel ken Reyna Mercedes. Nagkalaysada nga rod, kat nagbiagda, anaragsak, aginggat, ingana. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksyon, Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo.
agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.